Já, ég er búinn að vera núna síðustu tvo daga á fleigi ferð alla borg og við erum búinn að vera heimsækja vinnustaði og heimili og sömuleiðis búinn að vera með skemmtanir og með skemmtanir í gærkvöldi, í Mjóddinni og Grafarvogi og fleiri stöðum og í morgun vorum við með mjög góðan fund í Valhöll og það er skemmst frá því að segja, þetta hefur verið gengið mjög vel og almenna reglan er þessi að ef við fáum tækifæri til þess að hitta fólk og fara yfir pólitíkina með þeim, fara yfir kostingarnar á framtíðina að þá flykkist fólk á bak við okkur og lýsir yfir stuðningi. Þannig að það er markmið og verkefni núna næstu dögum að það er að hitta sem allra flesta, tala við sem flesta. Ef við náum því að þá náum við tilætlum árangri í kostningunum eftir vikunum.